Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi si temdint n Tizi Wezzu i tmurt n Leqbayel di tmurt n Lezzayer. Akka tettwalim, ṣṣbeḥit-agi iwet ugeffur, iwet, mačči aṭas, mačči ciṭuḥ, tebzeg ddeɛwa, niqal yella wagu, dɣa ɣef Rǧawna, ɣef la haute ville, temdint n Tizi Wezzu, akken diɣenni akk taddart n Rǧawna, Tact akked Lbur, niqal yella wagu fell-asen, taggara atan yeḥbes akka nettwali tura. Meɛna mazal imahat ageffur yezmer ad d-yewwet, yettezzi ugeffur, ass-agi kan d yiwet la marche i yellan, tili la marche dagini, neḍmeɛ imahat ad qwun wid ara d-iruḥen, d acu kan axir ad d-awin ssiwanat yid-sen, axaṭer mulac ad bezgen. Donc, la marche tettili-d ɣef ssaɛtin d asawen, donc, ɣef ssaɛtin d asawen, meɛna llan wid ibeddun uqbel, xaṭer ur ttẓallan ara, neɣ ur neẓra ara, voilà. Ihi, la marche ad d-tili, ncallah, tameddit-akini, atan tettwalim-d akka tura srid seg Tizi Wezzu, wen-iniɣ bonne journée, ass-agi d ass agraɣlan, ass agraɣlan la liberté de la presse, akken teẓram nekkni, teqwa la liberté ɣur-neɣ, ladɣa tin la presse dɣa, on est très libre nekkni, voilà, ur ttaḍsat ara. Donc, ass-agi d ass agraɣlan, d acu kan, akken t-id-nniɣ iḍelli déjà i l'émission, tiswiɛin, le journaliste, il est fragilisé par les autres journalistes. Acuɣef llan kra n les journalistes, au lieu ad xedmen lxedma-nsen d tazedgant, ceɣlen d wiyiḍ, ils empêchent wiyiḍ ad xedmen lxedma-nsen s kra n ttawilat, akka, ad heddren, ad beṭṭun, ad ttuqamen. D ayfi ur tettaẓ ara, ur umineɣ ara, yeɛni, ad taẓ ar zdat la presse ɣur-neɣ akka i teswiɛt-akini. Xas, yeɛni, la presse électronique tura tesɛa azal-is, tewwi-d amkan-is. Tewwi-d amkan-is, tewwi-t-id sur internet. D acu, mazal ar zdat, ncallah, ad tdéveloppi, nettmenni ula d nekkni la presse indépendante neɣ la presse publique, akken tebɣu tili, ulac lferq normalement, ilaq ad, wid yeqqaren la presse indépendante, tiswiɛin, d nutni qui sont, ur ixeddmen ara lxedma-nsen, tiswiɛin, ma twaliḍ certains organes de presse, même publics, i d-nɛedda, nekkni personnellement ɛeddaɣ di la presse publique, lxedma-s tesɛa azal-is, elle informe, xas llant kra n temsal, ladɣa di tsertit, anda yella, tettili la censure, akken tettili tura la censure yettilin tura i la presse privée, neɣ i umi qqaren la presse indépendante. Ben, la censure yettilin, la censure pour raison économique, pour raison d'intérêt, tettili i la presse indépendante, llan wid i tt-id-yeḥkan gar ineɣmasen neɣ les journalistes de la presse indépendante, llan wid i d-yeḥkan amek yettaɛrasen ad xedmen lxedma-nsen, ay axaṭer les intérêts d'un journal, d'un média, ur t-isemmeḥ ara, ama d tilivizyu, ama d aǧurnan, ttḥadaren, mulac win d-ihedṛen ad t-id-ssufɣen ar berra. Voilà, akkagi i tleḥḥu la presse ɣur-neɣ tura, ma wen-iniɣ, ass-akini, amer d lebɣi la presse ad tessufuɣ une liste noire n wid i tt-ittɛekkiren mkul seggas neɣ mkul mi ara d-yas wass am ass-akini, le 3 mai, ilaq ad d-tessufuɣ une liste noire n wid i tt-yettɛekkiren di lxedma-s, mačči ad ttruḥun akka iḍerru di tmurt merra, ad ttawin ijeǧǧigen, ad d-smektayen wid i yeɣlin ɣef la presse, ɣef lḥeqq n wiyaḍ. Ama lebɣi, akka ara tili, ad tili une liste noire, ad tt-id-tessufuɣ l'organisation n la presse. D waki lxedma n ṣṣeḥ bac ad tavansi, bac widak-nni i yettuqamen, i d-yettɛekkiren la presse, ad issinen iman-nsen, wa ad kecmen deg umezruy belli d iɛdawen n la presse. C'est comme ça ara tleḥḥu normalement. Malheureusement, ulac wi yesɛan lkuraj ad tt-yexdem takini. Tiswiɛin, la presse iman-is, llan wid yellan daxel la presse, c'est des indus occupants, ma nezmer ad d-nini akkagi. Xeddmen i la presse, meɛna mačči d la presse, ur sɛan ara l'esprit n la presse, sɛan l'esprit, les intérêts. Voilà, donc, akka ara tkemmel, tant que ur d-telli ara une deuxième république, akken ad yili d izerfan, ad leḥḥun, leqwanen ad leḥḥun, ur tili ara la presse indépendante akken ilaq. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣef wayakini, ad wen-iniɣ kan ass-akini, bonne marche, ad nerzu ad d-ṣewwreɣ, wi yebɣan ad t-id-ṣewwreɣ. Win ur yebɣan ara, d lḥeqq-is, ad s-iniɣ ma k-id-ṣewwreɣ, ma yenna-d ur yi-d-ṣewwireḍ ara, ad s-iniɣ ur k-id-ṣewwireɣ ara. Voilà. Akka twalim xedmeɣ-d daki un effet sonore, u heddreɣ-awen-id, ad wen-iniɣ kan, ad wen-iniɣ bonne journée, ḥadret kan ad tbezgem neɣ ad tellexsem ass-akini, di les marches-akini ara d-yilin. Voilà, tettwalim Tizi Wezzu i tama-s, akka tettwalim Tizi Wezzu tebzeg tura akkagi. Ṣebret kan akka sya 1, 1:30, imahat ad tekkiw. Akka, voilà, ad testɛelmem cwiya tamaziɣt, yebzeg yekkaw, yebzeg yekkaw, deux verbes à conjuguer, ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim d talemmast n temdint n Tizi Wezzu, le jardin-nni yettbin-d zdat-wen, sennig n temdint n Tizi Wezzu, d taddart n Rǧawna, akka tt-id-tettwalim, anda tettwalim yella ciṭuḥ n wagu yettali, ar d asawen iɣum wagu, llan isigna, llan isigna, yella wagu. Akken teẓram, agu i ukessar, isigna deg yigenni, voilà, d taki d taqbaylit. Ad wen-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, ad ken-id-mlileɣ tameddit akkenni s les vidéos ara d-nawi d wayen nniḍen, qqimet di lxir d lehna, ar tufat.